Mesdames et messieurs, voici ma langue. Bah, c'est aussi un peu la vôtre. Après tout, c'est un attribut qu'on partage. Un organe grâce auquel nous tous goûtons à la vie. Elle nous sert autant à embeurrer épais, qu'à pousser des jokes salés, à éclater d'un rire gras, qu'à dialoguer avec des niveaux de langue tantôt relevés, tantôt bonne franquette. J'ai des papillons dans les papiers rien qu'à penser à toutes les zones qu'elle peut toucher des fois, littéralement. Quand coquine, elle glisse sur le bord des bouches pour ensuite valser avec une compère, faisant saliver les vrais amoureux des langues, les langoureux. Parce que je sais pas pour vous, mais moi, un peu comme mon argent, ma langue reste pas dans ma poche bien longtemps. En toute transparence, j'aime mieux ma langue déliée que trônant sous les palais des académiciens. J'aime quand on amène la langue ailleurs, quitte à se la mordre parfois. J'avouerais même que j'haïs pas ça quand je me brûle la langue. C'est peut-être pour ça que je m'arrange pour qu'elle soit pas de bois. Quoique, pour éviter qu'elle positionne partout, juste pour 7 fois, ça se peut que je la tourne 7 fois. Mais ça ne m'empêchera pas de vous dire que j'aime quand les langues s'enrichissent au gré des saveurs qu'elles absorbent, quand elles s'épicent en glissant ça et là. J'aime quand les langues se choc-électrisent, se jargonisent, se créolisent, se French. J'aime quand leurs séances de rumba deviennent des refrains, de doux haïkus, de délicieux leitmotivs. J'aime quand les langues se débattent, se débauchent, quand elles titillent l'érogène. J'aime quand on s'aventure jusqu'au bout de la langue, même si ça sonne bizarre. En fait, j'aime quand la langue est baveuse, quand on étire, quand on tire la langue, même quand c'est par les cheveux. Parce que seule une langue qui explore peut réaliser des percées qui, sur le coup, peuvent être inconfortables, mais qui, au final, ont quelque chose de joli, puis pas grand-chose de nocif. Puis quand on entend parler d'un idéal de langue pure, ma langue fourche. Parce que ma langue est fière d'être un peu bâtarde, d'avoir des dizaines de parents, des racines puis des branches partout, d'être vraiment vivante, vive la forme lorsqu'on la déforme, abat la littérature. Parce que même si ma langue est complexe, elle est décomplexée. Même si calisse qu'elle peut être dure, elle est malléable. Elle vit aussi bien dans le verre du poète que dans la bouche de l'ivrogne, dans les comptines vraies des mamans, que dans les discours fake des parlementaires. Elle se promène constamment, se réinvente, elle coasse ses caquettes, elle chuchote et glougloute, elle clavarde, nous pousse des pourriels, elle divulgage. Bref, elle a une dégaine débordante de désinvolture, mon mot préféré, pour le sens et la forme. Et mon amour pour ce mot est une formidable mise en abîme qui symbolise celui que je porte à ma langue. Mon ineffable, infatigable, des fois insupportable, toujours incroyable, mon incommensurable langue.